Helo, yn enw i yw Gaynor Williams a rwy'n gweithio i Llyfrgelloedd Sir Gaerfyrddin. Oeddech chi'n gwybod bod gan Llyfrgelloedd Sir Gaerfyrddin wasanaeth penodol i ysgolion y sir? Oeddech chi'n gwybod y gallwch chi fenthyca llyfrau ar gyfer eich dosbarth yn y Gymraeg a'r Saesneg bob tymor? Oeddech chi'n gwybod unwaith eich bod yn gwneud eich dewis a ein bod yn danfon a casglu llyfrau o'r ysgol ar ddechrau ac ar ddiwedd bob tymor. Mae'r gwasanaeth yn cefnogi fframwaith cwricwlwm i Gymru ac yn adlewyrchu'r newidiadau ynddo, gan sicrhau bod y stoc yn cael ei gynnal a'i gadw i fod yn fywiog, perthnasol a phwrpasol. Mae'n ystod eang o lyfrau ffeithiol yn cefnogi dysgu'r disgybl o Awstralia i ysgrymod. Mae'n llyfrau ffuglen o ansawdd uchel yn cefnogi darllen mwyn pleser. Mae wedi cael ei brofi bod cael mynediad i lyfrau hun yn cael effaith bositif ar gyrhaeddiad plant. Mae gennym gasgliad o lyfrau dyslexia i gefnogi disgyblion, jyst rhowch wybod i ni os ych chi angen o pan fyddwch chi'n archebu. Y ffordd gorau yw cael gafel ar ein ffurflen ar-lein mwyn gosod eich archeb yn ystod wythnos ola'r tymor neu yn y pythefnos cyntaf y tymor newydd. Os ydych chi'n methu cael mynediad i'r ffurflen ar-lein, gallwch gysylltu'n uniongyrchol gydag e-bost. Danfonir llyfrau i'ch ysgol a byddwn nhw'n eu hadnewyddu yn ystod y tymor. Bydd y llyfrau'n cael eu casglu mwyn y dychwelyd i'r Llyfrgell yn ystod wythnos ola'r tymor. Cofiwch, gellir gosod yr archeb ar gyfer y tymor nesaf ar yr un pryd. Mae hwn yn wasanaeth sy'n rhad ac am ddim ar gyfer Ysgolion Sir Gaerfyrddin. Ychwanegir teitlau newydd sbon yn reolaidd mwyn creu gwasanaeth sy'n gynhwysfawr a pherthnasol. Mae nifer o ysgolion wedi ymuno â'r gwasanaeth ac yn arddangos adborth positif iawn ac yn dychwelyd tymor ar ôl tymor. Mae'r gwasanaeth Llyfrgell i'r ysgolion yn adnodd hynod werthfawr. Mae wedi bod yn grêt i ni. Mae'r llyfrau yn dod yn syth i'r ysgolion, maen nhw'n cael eu gasglu ar ddiwedd hanner tymor. Mae'r llyfrau yn cynnwys ystod eang o bynciau, maen nhw wastod yn rhoi perthnasol a mae e jyst mor hyfryd i weld y plant yn frwdfrydig ac yn gyffroes i weld pa lyfrau sydd wedi cyrraedd yr ysgol. Mae jyst yn grêt i weld faint hyd yn oed y plant sydd ddim fel arfer yn ymgysylltu â llyfrau. Pan mae'r llyfrau newydd yn cyrraedd yr ysgol, maen nhw just llawn cyffro. Mae e rili yn grêt. Mae gwasanaeth Llyfrgell yr Ysgolion yn adlewyrchu y galw cynyddol am lyfrau ar thema llesiant, empathi a llythrynnydd emosiynol. Mae'r darpariaeth ELSA yn dod yn fwy a fwy pwysig ac mae'r llyfrau ni'n derbyn wedi bod yn ddefnyddiol, yn berthnasol ac yn gefnogol i'r sesiynau. Well, we're absolutely delighted at Stebbin Heath Primary School to be able to support the school's library service, and we've formed an excellent partnership with the school town library. We've had links with the library during our activities for empathy, and we've had empathy days and empathy weeks, and we've connected with the library for books on empathy and also on peace as well. And so all these have been connected, and we are a national peace school here, and the library have been fantastic with supplying us with books related to peace, empathy and well-being. It's been absolutely outstanding, I've got to say. We've always found the school library service very helpful in relationship to our curriculum. Considering it's a free service, we're able to email and request books throughout the year to support a range of topics. Some of the topics we've requested books on range from World War II to the Romans, to space, Amazon, Brazil, Victorians, but the library are more than willing to help with most topics, and if they haven't got it there, they're happy to look for it for us. More recently, we've been requesting picture books. We had a picture book research project going on throughout the whole school, and it was quite tricky to find picture books that suited the older children, but the library were absolutely amazing and were really happy to work with us and look for suitable books that we could use with the older children in the school. We've also been able to contact the library to order larger amounts of the same books which we've been able to use as class readers. We've also used this service to support our book slam competition that we enter every year.
think, to be honest, we are very fortunate that this is a free service, as without it, schools wouldn't be able to afford the wealth of books that the library can provide. Hyderwn y byddwch chi'n cymryd mantais o'r gwasanaeth bendigedig yma sy'n rhad ac yn ddim, a bydd gwasanaeth Llyfrgell Sir Gaerfyrddin yn gallu cefnogi yn eich cwricwlwm y tymor yma.